makatuki king katamong panalangin. Pasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familyo. Monri and Marijo Marquez, Constantine Bless and Chris Apimwar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynaldo Giao, Teresita, Renato, Rodrigo, Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Eleonora and Lisa David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Ralph and Hazel Manlutak, Rodinel and Carlota Manlutak, John Romel, April, Ramil, Lian, Rimar and Mariel, Laika Manlutak, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Dioch, Santiago Nerio and Jo Tantenco, Santiago, Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzales family, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana, and Anika Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Aurora Domingo, Francisco Jr., Christina, Migo, Kenneth, Mia, Lane, Jose, Ocampo, Rosel, Prolan, Eric, Ivy, Matt, Gabi, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Al Mendoza, Mendoza Cortez, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Hansley and Leia Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Family Dolly Manlotak, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalyn Gatus, Geronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizelle Sapanta, Edgar Gatus, Irene Kiambao, Remy Babauta, Marieta Mendoza, Antia de la Peña, George and Marilyn Hinco, Aida Mendoza, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Iggy, Ives, Yesha, and Lucas, Ulala family, Brice family, Arlene, Nelson, and Randy David, Amelia Magtubo, Diosdado, and Tess Bitog. Para king makapasubaling kayaduanan di, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shotless, Lito and Marita Paule, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Diacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios, Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nell, Arlene and Ferdinuki, Maria Aurora Yuson, Frances Joy Ocampo, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerald Lasco, Christian and Janeline Ignacio, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Rain Jasper Bisda,
Minerva Bisda, Concepcion Charmaine and Carissa Marie Bisda, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Patrick, Jenna and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Edmond Elizer and Erickson Ramos, Eliza Datu, Fatima Judith Rueso, Mark Jenner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Mercy and Lito David, Edwin and Maricar Aguilar, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Boyet, Rexen and Roderick David, Maria Aurora Palma, Juliana Sibal, Abner Eugene Gosum, Arnie and Connie Ducot, Ella and Nespi Elfing, Alvin and Marie Grace, Gabriel David, Alicia Claire and Gabriel Ella Labian, Quincy, Brielle, Jeff and Roxanne Ginto, Rainiel and Marie David, Lulalia Isip, Deomar Santos, Aldrin Paul, Corazon and James Gosum, Jocelyn Eroso, Veronica De Leon, Ched Alfonso, Paul Justin Magtubo, Delma Joy Magtubo, Christian Lawrence Bitug, Jonalyn Bitug. Para King Malagwang Kapaldanandi, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Wenceslao Canyonero, Estrelita Soriano, Orit Obstin, Gorgiana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Betwin, Beata Canyonero, Benedita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusong, Gloria Lopez, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Gabriel Ragones, Eda Belletti, Rita Tionco, Victor Manabat, Alfonso Nuki, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Richard and Gilbert Cuenco, Jeffrey Reynaldo David, Jotan Tenco, Marsing Lagman, Jane Caburata, Melvin Lagman and family, Baby San Antonio, Richard and Gilbert Cuenco, Jamie Sapalicio, Miko Sitcharing, Leonardo Desetti III, Sitcharing, Rafael David, Luz Biminda Basco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Bless and Mary Heather Inco, Renz Erlan Martin, Ruben Punsalan Jr., Kelsey Miabel Bautista, Efren Reyes, Crispin Gatus, Angelita Dabu, Rafael David, Luz Biminda Basco, Randy, Maria Aurora and Bella Yuson, Raul Lenny Gosum and family, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Miguel David, Paulo Kenneth Nalos, Ovi Justin and Calvin Bitog, Nedy Macalino, Rosario Gilas, Lea Gonzalez, Karina Kubakob, Alfie Manalak, Maria Luisa Guanlao, Diane Christy Jones, Jelly Malabanan, Sining Tarok, Humphrey Geroso, Mary Josephine Punyo. Para king kapayapan ding kaladwadi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angela, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rodelio, Oscar, Angela Francesca,
Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patricia, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior, Pacifico Junior, Cherry, Crispin, Cherito, Philo, Roman, Lucing, Jorela Marisol, Ernesto Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Angela, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Josegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamelcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quentin Senior, Quentin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cresteta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenito, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Catalina, Ricardo, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Arlon, Delphine, Caleb, Lorenzo, Gel, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Relio, Clarita, Almario, Dominga, Anacleta, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring Pido, Ronnie, Jessie, Ublina, Among Popong, Pedro, Catelina, Ernesto, Milagros, Catelina, Julio, Gregorio, Maylin, Magdalena, Berta, Marivic, Norma, Antonio, Maria, Christopher Broil, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Jerry, Efleda, Paulina, Felipe, Raul Christian, Philip Vincent, Mariano, Flora, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Sr., Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Sr., Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Jomer, Carlos, Feliciano Sr., Feliciano Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godolfredo, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Francisco Sr., Raquel, Conrado, Raimundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Jerry, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Adolfo, Normita, Reggie, Jovi, Joanne, Julieta, Cornelio, Angelo, Alexander, Arnold, Alfredo Sr., Adelaida, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genario, Eulalia, Cecilio, Irene, Nestor, Anthony, Josephine, Rita, Manuel, Lading, Karing, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Juan, Dominga, Tarcisio, Lourdes Dizon, Ernesto Sr., Ernesto Jr., Aurelio, Lourdes, Lourdes Pineda, Julio Edelberto, Carmelito Altarjeros, Eduardo, Fermina, Roberto, and Avi Lumanog, Avelino, Zenaida, Pablo, Arcadio, Josefa, Gino Carlo, Maria, Joel, Lodi, Angel, Mariano, Maria, Celedonia, Rick Jason, Florentina, Rosita Rivera, Carlos, Meren, Rosario, Jan Ramil, Feliza, Juanita Carlos, Macaria, Cristel, Chris Mariel, Crispin Cruz, Jose, Remedios, Edon, Alberto, Josephine, Angel, Teresita, Telma, Carlos, Porita, Medardo, Angelo, Pasita, Maria Corazon, Milagros, Romeo, Santiago, Jose, Antolin Sr., George, Juliet, Nicolas Tubil, Iluminada, Gliceria, Presi, Corazon, Teresita, Marvin, Caleb, Lorenzo Gel, Waning, Pasita, at hanggang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na detang ala na mahaga nakakarelo.
Ing lagyo na ning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo
manatili kakayungan. At kaya antimurin. Kaluguran kong kapatad, pagmasusyan tayo pong ini, ingka fiestana, ning wana birhen, Karin Lourdes. Gaganakan tamo po anyang minsan pepaltoya ing manlugod ay indo tamo Karin King Lourdes, Francia, King Metong Adalagita na lagyo na Bernadette. At manibat kanita pagmulanin ning dakal a milagro, dakal a pamanulo, ing imahen ning Birhen Karin Lourdes. Kinmit mong kababan, tangalan tayo po, manyadang saw kaya, mamilatan niya sana kaya katamo, anyadwan ng pakalulo ning Diyos, batang maging karapat dapat midawon kaniting banal a misa. Ing banal a katahimikan, agkatanda ko pong idukula rin buntok tamo, ipiyak la ring matatamo, at manyawad pakalulo king Diyos. Mas lalo tang tanggapan ing pamamendisyon na ning Ginong Diyos nung malinis ta puso, nung wala tang kasalanan kaya at karing aliwang tao. O Diyos ay bami, ikilalanan mi po ingke kong ganaka, ingke kong upaya, ingke kong lugod at pakalulo para kaya kamingan. Pero balangkay akakalinuan mi ita, akakalinuan mi, nakaluguran mo kami, magikeng matas, magikeng makasarili, magikeng maymot, daragul kaya kaladwa, magikeng makasarili at maymot karing kaparaming tao. Lalapit kayo pong ini kaya kayo, manyad pakalulot kapatawaran karing dakalming kasalanan. Karing dakalapinandit, may ngalinuan kami, may gikeng makasarili, may gikeng maymot. Ingisipan mo ing pansarili ming kapakanan, ing gaganakan mo ing panyato ming pamangailangan. Malunos ko po kaya kami o Ginoo, bendisyonan niyo kami king kaya kong lugod at pakalulo. Patawaran niyo ring kasalanan mi. Bak mi ang tanggapan, ing mapaglunos mong gamat, ing mapanulo mong gamat, at ing mayupaya mong gamat para kaya kamingan. Linisan mo kaya karing kekeng kasalanan. Sopan mo kami king Aldoldo, in mabiyasa kaya sanang mibabangon, karing nanuman pa magkulang mi kaya ka at karing kaparaming tao. Itiyaduan mi o Ginoo, kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Lalapit kaya po kaya kayo ngeni, Ginoo, malunos ka kaya kami, metong keng makasalanan. Itangan po, ulitan tayo. Malunos ka kaya kami, metong kang makasalanan. Minsan pa po, Ginoo, malunos ka kaya kami, metong kong makasalanan. Ing Diyos sa mayupaya at maganaka, kapamilatanan ng pangamate na ning kayang anak at pangasubling mebe, at king upayang pigkalub na king kayang Santa Iglesia. Patawaran da kayo, karing kaya kong kasalanan. Ing iba, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Abi-abi tayo pong inimpuryan yung Ginong Diyos. Kayang kaluguran, ligaya king Diyos, king pagkakasaban na, kapayapon karingan, kayang kaluguran, Diyos harining banwa, Diyos
sipang mayupaya sa samban pasalamatan parangalan ka samban pasalamatan parangalan ka. Ligaya King Dios, King pekamatas abanwa, kapayapan karing tao, kayang kaluguran. Ligaya King Dios, King peka mata sa banwa, kapayapan paring tao, kayang kaluguran. Payapan paring tao, kayang manalangin tamo. O Diyos, ning pakalulo, pagmasusyan miya ing kafiesta ng Maria, ingalang bakas sa kasalanan ay indu ning Diyos. So pandakesanang managumpe ning kayang panalangin, babo ning makatawming kainan. Iti aduan mi, king lagyo ng Jesus, aginomi. Amen. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Isayas. Makisan metong ko king tula ning Jerusalem. Magsaya ko para kayo, ikong sablang malagod, kaniting syudad no. Makisan metong ko ngeni, king kayang tula, ikong sablang menangis para kayo. Ikatula yung pangasaplala no, anting bingot king salo ng induno. Nga na ning Ginoo, iyatad ko keko ingalanggang pangasaplala, ing pibandyan ding bansa, magos keko, anting ilog ae kakati. Mangari kaking bingot apasaswan ng induno, kikilikan no, at si sesen king mitmong lugod. Nung makananong pamatulan nening metong aindo, ing kayang anak, makanyanda kang pamatulan, karingking Jerusalem. Otang akit mo, nang malyari iti, tumula ko, pasiknangan nako, at dinan masanting apami kakatawan. Abalo mo kanito, king ako, ing Ginoo, sasaupan ko lo, detang maminto kanako, dapot papagit kong mako, karing kalaban ko. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. dalit a pakibat, ing pakibat tamo, ikaw ing kasakdalan ng dangal ning kekang lahi. Ulitan tayo po. Ikay kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Minuan ka sa o hindo kong pakamalan, panuwanan na kasaning Diyos akakatas-katasan, may git ka ring sablang babae ketiking yato, at may puriya naman sa ing Ginong Diyos, ing miglalang king banwat yato, pakibat. Ikay kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mo, makalingwan, king kaisipan daring tao, nunay ti paganakan ako, kapilan man karelo, ing upaya ning Diyos a ginuta mo, pakibat. Ikay kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Ing Ginong Diyos, ipagkalog na sa kapilan man, ing iko mirangal ko, at miyablasanan ka ring kalam, ang tining emo pibanjang, ing be mong sarili, king oras ning bansa tamo, tsuma kasupase, pakibat. Ikay kasakdala ng dangal ning kekang lahi.
Mapalad ka, o Birhen Maria, uling matibe mong paniwalan, king din pangako ning Ginu, matupad la. Ingenu manatiliya kekayungan, At keka antemurin, pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Marco. ligaya Kay- keka, o o Ginu. Pagbalik ng Jesus iba't Tiro, linabas siya Sidon at tinaglo siya king dagat-dagatan ning Galilea. Dinali niya king sakop ning Decapolis. Delare kaya ing metong atawong maklak at pipi at inyawad na kaya ing itumpak nesa ing gamat na kaniting lalaki. Keliluwaning Jesus ing lalaki karing dakalataw, bilini loring talirina king balugbog ning pipi, linuraya at sakane tigkilan adila. Ay bati na langaya banwa i Jesus, mengis na wayang malalam, at sinabi na king tao, Ephata, na nawari, mibuklat ka. Kanita mo rin ing tao, may karamdamya, milako ing pangapipina, at may kapagsalitayang malino. Inutos ng Jesus karing tao, king era panyabin iti kanino man. Dapat nung kapilano binawal, kanitara lalong pemalita. May nga pamulala lang emunano, at ngarang sinabi, makapagmulala ing sablang daraptana, makaramdam no ring maklak, at makapanyabi nala ring pipi. Kapatading maya pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Maya pagat panapon po kaya katamuan. Maya pagat panapon po, kumusta ko po? Mayap mo naman po. Iti po ing kafiestanan ning Birhening Lourdes, ing kikilalanan da po mabilugayato, ing aldo rering sablang masakit. Anya po tapong kay bat na ning humilya, maglanya ko kaya katamuan, man kanita mi paldan tamo karing nanuman sakit, daranasan tamo king katawan. Makapagmulala po, andat manuloy ing Ginoo, parati ng panabilin karing ulwana, eyo panyabyan kanino man. Pero, dening sasabyana, no? Lalo dang pamalita, lalo dang panyabyan, ing milyari karela. Tutupoy tang amanuan da king kapampangan, nung burimeng agad mikalat ing balita, sabyan mo karing sasabyanan mo, mo panyabyan ini, kaya katamo mong adwa, at asahan mo, agad yung mikalat ing balita kanita. Pero ing intensyon na ni Ginoo maniwala ko, po makanyan, ing intensyon na ni Ginoo, anya na buring papanyabi, na may ulula, uling po ta paniglonde ring tao. Paniglonde, may ulula, kinaipla rin bulag, may kasabi la rin pipi, may kalakad la rin pile, kinaipla rin ating sakit nano-nano. Dumugande po, kalupay nga kakita mo na yung maghiling masat, no karakal din taong papaulo. Minsan po may gumilya ko, tungkol kayong pamanaliwaning pamanulo, ampong pangakayap. Papalyaring maulo tamo karing sakit tamo, pero po aywasan. Mapilan mo aldo at ina naman aliwang sakit lulto. Mapilan na yaldo, aliwan na naman kapal na sakit inglunto keka. Ay, kwento tayo po ito. Muli tangan keng makanyan, matetangan. Anya po ko magtaka, sasakitam yaliwang kapanamdaman ng mirrors kaya katam. Yung buri ng sabyan ng Ginoo,
Ban kanita, paniglonda, ali itang meulula, paniglonda ing ganaka na ning Diyos na aranasan da. Ing upaya ning Diyos dimdamda tungkol keng sakita. Ita po yung burinang kilalanan tamo ning Ginoo. Ali itang ay meulo ko, ay mibaldan ko, alipo-lipo. Itang mga pamulala ka tangalan me, at ne, kaganaka pala ing Diyos keka. At inyang upaya king nanuman sakit daranasan mo king kekang katawan. Ita po yung buri ng paniglon ng Diyos kaya katamo. Uling, o tapong akit tamo ita, ali mo ing sakit king katawan ing panamdaman tamo. Makaramdam tamo pong lunas pati king kaladwa at isipan tamo. Maulo tamo. Anya inumpisan tayo po yung misa king pamagkumpisal. Inumpisan tayo ing banal na misa king pamanyad tawad king inong Diyos. Uling potang malinis tana pilubluban. Potang malwalas tana puso. Karintamo mas tanggapan ing upaya at pakalulu na ning Diyos king metong at metong. At tatandanin kayo po yung metong nga kwento. Yung metong nga familia minsan masakit ya ing anak dang babae. Yaliwano doktor pintan maulo. Yaliwan ng panulo ing ginamit da, lalo yung gagrabe ining anak. Anyang isipan da lang malapit ng mate, inaus de impari. Mintay impari, at penga dine, ining anak ka babay. Pangadi, nasana ulwanin ng Diyos, nasana kayo. Pero lalo yung maging malala ing anak, at kakayap. Ang ganyang tinok ng impari at minisipya. Ba't bebano rin gamat na? At nga nang mga de, ginunga na, balo ko po makasalanan ko. Balo ko po na yung kay eko karapat dapat talan king kaya kong katawan. Dakal ko po, dewa ka na agawa kimbi ako. Uli na nitimanyad ko lunos kaya kayo, patawaran niyo ko po karing kasalanan ko. Para kaya nga na kayo ni, linisan niyo ko po pilubluban. Wasan niyo ko rin kakong kasalanan. Aminan ko po yung pamagkulang ko. At sana apatawaran iyo ko. Ay ba't ing tatang ng babae dimdam na ito? Yaman linapit yak yung anak na, nga na Ginoo. Balo ko po migulang ko kayong familia ko. Balo kay po ako mayip ka rin anak ko. Balo ko po pag makapali ko buntok karela, pagdugpan ko ang gamat ng kay. Ngayon pong kaurasan, manyad kong pakalulo kaya kayo. Aminin ko po rin kasalanan ko. Sana patawaran niyo ko. Alang-alang kining anak ko. Eh, ba't yung babae makanyan mo naman? Ginoo, makasalanan ko naman. Kumayo pa hindo ka rin anak ko, may kulang ko karela, bala kayo ko pansin, pagbuisitan ko lang. Sana po patawaran niyo ko. At pati rin kapatid, makanyan penalangin. Andan tao, limig mulagat ya ing anak. At penamdaman ng kinayap ya. Aliyo uling panalangin din, may palda niya. Pero menalangin lang, kumayap lasa. Alimo milako ing sakit na ning anak, ilangan anting metong of familia, hinayap lang. Iba't king sakit, iba't king makasarili, iba't king kasalanan, may gilang maganakang familia, may ginang sangkan, ning pamanulo, kening anak da. Ini po ingan niya doon tamo king Ginoo ng Diyos, kaniting misa ning Birhen ning Lourdes. Ing Birhen, maragulya upaya, mamilatan niya para kaya katamo. Anyaludan tayo ing kayang saup, na sana king lagyo ng Jesus, king saup na ning Birhen mismo, midinandang kapaldanan at mayulo, karing sablang sakit tamo. Talakad tapo ngayon para kimpamaglan niya. Ikanatala rin gamat tamo karing puso tamo. Manalangin king Diyos, king tagkila na katamo sana king mayupaya ng gamat. Linisa na katamo karing kaya katamong kasalanan.
atulwan ing nanuman sakit daranasan tamo, karing kaya katamong pamikakatawan. Ing Diyos sa mayupayang tuto, linisan at wasan, nanuman kasalanan, ing dinalan king kaya kong isipan. Linisan at wasan nanuman kasalanan, ikit na rin kaya kong mata, dimdam din kaya kong balugbog, o asabi na rin kaya kong labi. Linisan at wasan nanuman kasalanan, linob ka rin puso iyo. Linisan at wasan nanuman kasalanan, agwa na rin kaya kong gamat, at din kaya kong bitis. Ing lagyo ng Jesus, aginuta mo. Amen. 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 Tahimik tamo pong pumilang inikilibutad, bantang kapanta mo, ing laro. E bendisyon para karing masakit.
Lalakad tamo po. Ing Diyos, yaing memili kang Mariyang Indo ng Kristo, baboring sablang lelangan, karinbanwa at ketiking yatu. Nga tamong manalangin, Ginu, kapamilatan ng Mariyang Indo mo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ulitan tayo po. Ginu, kapamilata ng Mariyang Hindu mo, pakiramdaman mo ingkeke ang panalangin. Ibaning sablang pakalulu, pasalamatan da ka, king pamamaya mo kang Maria, bilang kekeng Hindu at uliran, papagbanalan mo kaya sana kapamilatan na, manalangin ta, king Ginu. Ginu, kapamilata ng Mariyang Hindu mo, pakiramdaman mo ringkeke ang panalangin. Kapamilatan ning grasya mo, peki sabi ng Maria, king anak mo, ing saupan no ring mangailangan, karin Lordes, itidaraptan mo, antimurin saupan mo saring sablang tapat keka, manalangin ta, king Ginu. Ginu, kapamilata ng Mariyang Hindu mo, pakiramdaman mo ringkeke ang panalangin. Kapamilatan ning upaya mo, lilungan ne ning Espiritu Santo i Maria, at kigline ing meto nga pungul alalaki, kapamilatan na, ipagkalub mo sana kaya kami rimbungan ning Espiritu Santo, manalangin ta, king Ginu. Ginu, kapamilata ng Mariyang Hindu mo, pakiramdaman mo ringkeke ang panalangin. Ginong Diyos, binyemo kang Maria, ing tetagan, talakad lalam ning krus, at kitmuan meng tulad, king pamanyubli ng mebya ning anak mo, kapamilitan na, saupan mo kaya sana ka rin kekeng kaligaligan, at patatagan mo ing kekang kapanaligan, manalangin ta, king Ginu. Ginu, kapamilata ng Mariyang Hindu mo, pakiramdaman mo ringkeke ang panalangin. Para po ka rin kapatid na mo mag-birthday, Zoe Bethel Sia, Marilu Razon, Renzo Diolazo, Joel Between, Jacqueline Bustos, Rain Kezia Gomez, Ravi Kalesi Galara, Lito Aguilar, Zach Jacob Go, Lourdes Smith, Karen David, at para po king kapasalamatan ng Consuelo Mendoza, para karing intensyon ng Espiridonia Ampoy Corazon, para kimpayapa ng pamaglakbeng Mark Manlutak, at para po king kaladwara ri Francisco Canta at Bernabe Flores, para karing sarilitang intensyon, din kaya katamong familia, tahimik talangining ipanalangin king Diyos. O Diyos, apagmulaning sablang kaligtasan, ipagkalub mo ing apuri raka aldo-aldo ketiking yatu, maning kekeng kapurian, magingalang patlud, adalit karinbanwa. Bibili mila harapan mo ring kekeng kayadwanan, ipagkalub mo sa po reti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Sablang ikami, kekati
Manalangin kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapan na saning ginuit ng daon karing gamat mo, king kapurit kaligaya ng kayang lagyo, king kay katangis sa plala at ni mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang impangabait ng Kristong kaya kanganak, lalo nang papataymtim ing lugod ning induming birhen keka, at lalong papalabong ing kayang kabanalan. Babo ning kaya kaming kainan, ipaggalub mo sa kaya kami ing tetagan ning pangataw ng Kristo. Ikabos na kay sana king sablaming kasalanan at kasakitan, at gawa ng karapat dapat teting kaya kaming ayin, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayungan. At kaya ka Isipan niya at luguran ng Diyos. Isipan miya at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginutamo. Iting karapat dapat at matuloy. Tunay pinkarapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati o iba, lubos mayupaya at puryenda ka pauli ning kaya kang kalam kabang pibubulayan mila ring kaya kang banal king ligaya. King pamagmasusimi king kapigaganakan king nuwa na Virhen Maria, makapasubali ming tula ing ikablas miya ing dalit ning kapasalamatan. Emunanong kapag mulalan ing depatan mo mabilugayato, ding sablang likas lahi tikmanda ing degulan ning kekang lugod. Anya baliktan me i Maria, i mapagkumbaba mong talasuyo, iningat meng maging indo ng Heso Kristo akyang anak at ginumi ing talapagligtas ning meto ketawan. Uli nita, kambeda rin sablang koro ding angeles, daralit ming kekang ligaya at ngamingan sa kakanta. O Diyos ay pami, tutukang banal at buriming paramdam kaya ka, ing kaya kaming kapasalamatan. Daraon mila kaya ka dating tinapi ang pong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Man kanita, adaon mi kaya ka, ing pigkalog mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo nala rin kayong kakaluguran, king karelang tauling hapunan, inuwaning tinape. Pasalamat ya kaya ka, pirasone, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo.
Makanyan mo naman kay bat na ning hapunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talanganggang tipan, amibubu para kaya kayot para ka rin sa blang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niya iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo pong ining Ginoo, anya matulat ang ipasyaging misteryo ng kasal pantayanan. Jesus, datang ka. Ginong Jesus, datang ka. Datang ka, waling Iba, uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kang dulang, katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mo yung katawan at daya ning kang anak. Ginuala kang kakalinuan karing anak mo, adwan ming ingatan mula, den kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalangin mila, din kaya kaming makatuwa, at din kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristiyano, no ka rin lapaman, at ding sablang tao king mabilog ayato, lalong-lalo na ring masakit at ding pakakalolo. Maglapo kaming kapuryan, buat ang akakit ming gagawin mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, kingalangang ngani ponting metong familia, abe-abe tamong may papanalangin king Dios, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Tukso, emuke
tukso, ngunit ikabos himaro, ikami at yuban. Ikabus mo kami o kinuking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panahon mi, ban king kasopan ing kekang pakalulo, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambianing maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kayong kayarian, ating kayupayan, at ing ligaya, manggaman king ngalananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babya ko kaya kayo. Kaya mo sa babaligdan din kaya kaming kasalanan. Nung lawan mo ing kasalpantayanan ing kaya ka iglesia at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman kingalangang Amen. ing kapayapanan ing Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayongan. At kaya ka, antimuhin. Malugod tayo pong ibigin ing kapayapan ng Kristo king metong at metong. Kapayapan po kaya kayongan. Peace be with you po. Kapayapan po. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan na ningyatu, mapalad tamo itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginu, eko matampang tanggap kaya ka, dapat tegkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Mahustaw mo pong pasibayo king pamamilatana ning malugod na induta mo. Sana panalangin na katamo at sopan uluan karing kaya katamo kapanamdaman. Itamuan po, Bapong Maria, mit mo ka king grasya, ing Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, tuwan niya panaman yung boning at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. Kaba pong miki dadalit ya intawling kanta, lumibot ko't bado kong bendisyonan kim banaladanum, bang lubos po ing grasyang miras kaya katamo. At ing Ginoo manatili kaya kayongan, At kaya ka, Antemur. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at ing kaya kong familia. Ulwa na kayo king sablang sakit at kapanamdaman niyo. Di na kong sikanan, marap kim bayong aldong, mit mong kasalpantayanan at mit mong kabanalan. King iba, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamo mi daune, umya kayo king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat King Dios. May pabengi po. Dakal po salamat King kaya kong pamanagon. Mimingat ko po at ang muli kayo. Good night po. Maya pa bengi po. Teta pong may tauli para kimpa maglanya. Pwede lang lumapit nga po. Salamat po.